Nakadaghan. Lah, kagin dami nga. Guro kay mo. Sarap. Asa man? Asan pa ba? Lah, swerte oh. Makaon ba ni? Oh, ayun te. Lah, ayun oh, fresh na dugos. Nakadaghan. Lah, kagin dami nga. Guro kay mo. Bukod. Di, daghan bita, daghan pong namilit. Oh, ang dami oh. Munguy namilit to. Gagamot ra ba to ga kanaga? Katamis tayo. Lah, matamis. Gamot ra ba na? Tikman natin yung dugos. Fresh na dugos. Ayun oh. Ayun. Sarap. Matamis. Yung first time ko makakatikim ng dugos, guys. Guys, Na good guys. fresh. Good. Pare, dire, pare. Pare. Tamis. Napakan, guys. Wa. Lami. Tamis, oh. Lamo yung ita? Sobrang tamis. Tamis. Ayun oh. Marami kami nanguha ng ano, dugos. Ayun. Dami namin. Fresh na fresh, may mga laman pa na ano, bubuyog. Oh. Yun, oh.